Takulandirani pano pa Lahiri KTV. Chomwe ndingakupempheni tapangani like, share komanso subscribe. Ndili ndi funso. Kodi zomwe akuyankhula manganyazi akupepesa, akudandaula, kapena ali pati? Mungandiyankhe ndinu Amalawi. Komanso ndikamakuwuzani kuti MCP alephera ndipo ngakhale chakwerayo azavotera Peter Wamuthalika. Umboni muona nokha. Alipeya bwanawo chechakwerawo kuona kuti oye zinthu sizikuyenda bwino. Dziko lino likufunika Profesa Peter Wamuthalika, notiso zimayi kapenanso munthu wina ake. Ndekuli bwanji ino amene mukupanga folo Lazarus Chakwera. Mukuchedwa, kavotereni chipani chimene mukuchiona kuti chithana ndi mavuto amene tikukumana nawo Amalawi ziko muno. Ndiye chipani cha DPP. Ngakhale Lazarus Chakwera yakuza kuti zinthu sizikuyenda bwino. And vote yake amene musaone ngati azazivota yekha, azavota DPP. Mara DPP, nyengo hii ya chikangawa yai, chisankho Amalawi anapanga kale, Afrobarometer, sinama. Anthu aina azimvesesa funso limene mwandifunsapo anthu asiyanise pakati pa zinthu za ndale za chipani ndi za boma. Ineyo a president athu Dr. Lazarus Makathi Chakwera, there is no way ndingatukwane nene zinthu zochititsa manyazi for 3 reasons. Number 1, atulankhani mukuziwa kuti amene ndi president ya dziko lino, he deserves respect. Number 2, ndi bwana anga aineyo, bwana wako sumpangira mwana. Number 3, malinga ndine chikhalidwe cha ineyo, iwaja ndi munthu ozozedwa because he is a reverend. Anthu ake a Mulungu ozozedwa, you don't just say whatever you want to say za iwo. Ndiye kwa ine kuyangana ulwani ndi president ya dziko la Malawi ayindule mwawo. 2, ndi bwana anga andule mwawo. 3, is a man of God. So I cannot say things ziwatokosola, things ziwanyoza umene ndi mwana. Koma people should understand kuna kuti ma issues amene ndikukamba ineyo have nothing to do with him as a person. It has to do with the machinery government. Tikupikisana pa mpando wa president. Ndiye munthu mayangana kuti nzanga waendesa bwanji dziko ndi machinery awa, ine ndingayendese bwanji ndi machinery anga. Nothing personal. Ndiye anthu ena akumafuna kumayikapo timauta mbirimbiri ma propaganda. And ndinenso pano kuna kuti I am proud to say and I thank God kuti ineyo ndi vice president woyamba kugwira ntchito bwino ndi president wache popanda mapokoso. And ndigwira ntchito ndi alemekeza chisankho chichitika. I will respect him forever and I wish him all the best. President zakhapo mmodzi amene Mulungu akumuziwa. Ndiyeno funso lina munafuna kuti ndipange confirm kuti kodi ndimalankhulana ndi APM malinga ndi social media, kuti ndimanena kuti nding'alula za MCP. Ine sine mwana. Zimene ndimalankhulana ndi a president in confidence sindingaza ulule pang'onong'ono pomwe. Malawi Congress Party ndi chipani chimene chili nawo pa mpikisano. Iwonso ali ndi zinthu zimene azizikamba zokhuza ndi audience zache. Asamakambe zinthu za ineyo as a person. Chifukwa ndife Malawi, ndife amodzi. Ndiona ngati kuti mina makhwimidwe a mitu kuti munthu azindikire kuti nkhani iyi ndi issue based. Iyi ndiyokhuza munthu as a person. Pera bayezu kumasokonekera. Pazikhala zambiri zolembedwa pa social media, propaganda, Michael Uso wati. One thing that I can say here, sina khale ndi maganizo oti ndikabisale pena pake ndizikakamba za chisisi zimene ndimakamba ya president kapena ndikuziziwa polankhula ndi Malawi Congress Party. After all, Malawi Congress Party ndine sina khale pasu makabina chila chiyonse ndimakambira ndi president. Ndiye pa propaganda onsewo ndisingayankhe because they will be there forever. But my issues amene ndikudziwa kuti awandi olakwika ineyo ndingapanga handle differently. Ndizi zinena because it's campaign. I want to be president of the Republic of Malawi, just like bwana Chakwera afuna chitire, just like Enaso afuna chitire. Ndiye andosati ombanise mitu. We have worked well together and we will still work well together in government. I wish him all the best. Kumazoti kumane nana zinthu zosakhala bwino pa umunthu ndi chimo, and I don't want to do that. Ndiye yankulanga ndi limene rolo.
Ziko. Jana last week kapena tisitika ndi wiki ya yomwe ikutai anabwera president Chakwera ndi MCP yake yose ndi uja amati Chimwendo Banda amene amanena kuti kuno kumangochi boma la MCP likumanga msewu wa Makanjira. Apa ndili pano ndi pa Chimbende mbali magari moto akutawa ku bridge uko, akutawa ku bridge uko. Aoneseni bridge manager si kudutsika hii magari moto akulu akutawa ndi awa magari moto awa. Magari moto ndi awa akuvutika mayendedwe kunoko kumangochi Makanjira amanati ayi maboma akumbuyo kwa repera kumanga msewu wa Makanjira. Anango katenga ndalama zija watenga afumu Makanjira. MP uyo amene sawina pa 16 September Benedicto Chamboyu ndi makansala kupita ku Saudi Arabia anabwera ndi 20 million US dollar. Yose situkudziwa kuti inapita kuti. Mabridge ndi amene akulongolola ukowo. Mabridge amene akungolola kudusako njinga za moto chabe. Anjamata akatolerako matabwa ndi kumatero. Ndiye pulizi alongo achimidyangu mmangochi muno Achakwera atuweni kulovera ndawi jerewu kutioka 2020 mpaka lero. Achimwendo akusawe chitaka kuti kumangochi msewu wa Makanjira kulinganyidwa. Mwine niwerewu msewu wakwe apena niwerewu wawo msewu wakwe niwerewu walingenya Achimwendo na Achakwera. Bwana tikuthokoza mwamanga msewu wa Makanjira maboma yena kumbuyoku Amayi Joyce Banda kapena DPP analepera kukonza. Kodi apa pali msewu apa bridge ndiyo mwamba umo anthu akulepera kudutsa zimenezi mpaka kumakanjira wa zikuchitika. Ndabwera ine kuzakuyikirani umboni kuti pa 16 September tili ndi anthu anzeru. Pali Peter Mutharika ali ndi running mate wake Mayi Jane Ansa. Pali Mayi Joyce Banda ali ndi running mate wawo Akhumbo Kachali. Zimenezi zikupaseni pikicha kunena kuti Chakwera ndi khuruku ndi boma lake la MCP ndi makhuruku okaoka. Muone mmene anthu akuvutikira uku, mwaonese anthu akuvutika. Ndiye pa 16 September kumakachonga pali Chakwera zoona zitipangira ubwino anthu akuvutika awa mayendedwe awa. Uno anthu achiyawo inu a MCP inu Achakwera mwatitenga kupusa abale anthu akuvutika chonchi msewu wa Makanjira ndikumakayima pa podium kumanena iwe Chimwendo Banda kuti msewu kumangidwa anthu awa akuvutika malo angozi. Ine Rayton Mangochi kuchoka pano pa Chimbende Amalawi bavoteni mwanzeru. Boma lonama, boma lolepera, akulepera even mafuta kuti apezeke momveka. Pa 16 September kavoteni mosapusa. Chakwera ndi khuruku, MCP yose ndi makhuruku, Chimwendo Banda ndi khuruku abodza. That's why mukuona zikware akakuti ayanke mafuso kwatolangani. Lero ndi vice wawo akusempana amanganya naoso amanganya musamvere ndi amadrama amatenga chigulu cha anthu kupita kukagula nkhuku ndi kumadikula. Inu kuno kumwera osavotera manganya osavoteraso aja nkhani mukuiziwa anthu amene aonetsa chikondi pa utsogoleri wawo. Amalawi kodi munapanga subscribe chonde timabwesa mapulogalamu osiyanasiyana kuti mapulogalamu athu musasemphane nawo. Tapanga ni subscribe. Funso langa ndionena kuti kodi muzavotera ndani?
Masomphenya ndi chipani cha DPP, amalawi musanamizidwe, musapeperesedwe, voterani DPP, chipani cha mtendere chizawombole mavuto amene abweresa amalawi Congress Party. Chipani chomwe chilipoche chalephera. Ifala hili KTV tili pano kupasirani mapulogalamu osiyanasiyana. Maso pa mapulogalamu onse takupasiraniwa kuti ife tive kuti mwayimva nkhani imomveka bwino, perekani chiganizo chanu ku comment section.